Eh, tali mo, alin dyan yung made in China? Ito. Ito. Made in China. Ito, tuyok pa. Kutikot. Philippines eh. Ito, gawang Philippines eh. Oh. Oh, itali mo raw kung alin maganda dyan sa dalawa. Is, tina. Daw. Ito yung ano. Unahin natin yung made in China. Made in China. Ubra ba to? Oh. Yawa, Wala. modulas lang. Wala. Reject. Reject. Ito. Yan. Sa gawang Pilipino. Philippines eh. Butan yun Gusto na. kaya. Tapon Mr. yan Reject. doon. Tapon yan. Okay kayo. Local mga gawa ng China. Ano? Magsilbi ba yan? Ikot-ikot. Di-spring. Yawa. At sinong steelman na to makapanood, sus, tapon lang to, oh. Pang silbi to.